kali ini mobil Alniterius saya sedang mengalami masalah di power outletnya. Oke, jadi kita tes dulu ya. Oke, ya CC-nya sudah nyala. Oke, jadi ini power outletnya yang bagian depan berfungsi, cuma bagian yang di tengahnya ini power outletnya dia tidak berfungsi nih. Tunggu dulu ya, kita tes dulu. Screen semua, muka dan belakang saya tes itu semua bagus, tidak ada yang putus. Cuma nggak tahu nih apanya yang bermasalah. Oke. Oke. Oke, jadi ini nyala ya semua power outletnya. Jadi kita mau tes power outlet bagian belakang sini, apa nyala atau enggak. Aduh, mana ini? Kita tes dulu. Oke, kita tes di HP ini. Aduh, mohon maaf ya, ini agak gelap karena senter HP-nya nggak nyala. Oke, jadi ini sudah dicolokin di handphonenya dan tidak ada aliran listrik yang masuk di handphone. Jadi kita nggak tahu nih apanya yang bermasalah ini, karena screen saya periksa semua baik semua, tidak ada yang putus, cuma nggak ada aliran nih. Cuma yang ada aliran depan sama yang di bagian belakang saya sudah tes itu ada, cuma yang di tengah aja nih nggak ada. Oke, jadi nanti kita akan periksa dulu apanya yang bermasalah. Jadi bagi teman-teman yang punya Alniterius yang tipe R ya, R Deluxe. Oke, jadi untuk pembongkarannya kita lakukan besok saja. Nah, ini sudah malam juga. Oke, jadi untuk melepas konsol boxnya ini kita buka congkel dulu. Ini ada penutup bautnya ya. Nih. Jadi kita congkel dulu. Oke, jadi bautnya sudah kebuka. Jadi kita tinggal ungkit naik ini konsol boxnya. Oke, ini dan ditarik ke belakang. Oke, kebuka kan? Kelihatan? Gitu. Jadi cara bukanya gitu aja. Oke, jadi kemarin ini masalahnya listrik atau tegangan nggak ada di power outlet yang di bagian tengah sini. Nah, ternyata waktu saya lepas ini itu kabel power outletnya nggak disambung. Astaga, pantasan tidak ada listriknya itu. Jadi yang lepas ini si tukang ini variasinya dulu waktu saya pasang karpet mobil saya ini. Kenapa nggak ada listriknya nih? Padahal yang di belakang mestinya kan kalau nggak ada listriknya, yang di belakang juga nggak ada. Tapi yang di tengah aja nih yang nggak ada. Ternyata kabelnya yang dilepas. Kemarin gua sudah setengah mati periksa screen semua bagus. Aduh, ternyata kabel ininya nih yang dilepas. Aduh, ini tukang variasinya memang betul-betul nih ngeprank saya nih.
Oke, jadi bagi teman-teman yang mempunyai masalah yang seperti saya alami sekarang, coba misalkan sudah diperiksa semua screennya dan semua tampak bagus, coba dibuka ininya, console boxnya. Siapa tahu waktu kita masukin di variasi pasang karpet, dia tidak pasang kembali itu anunya, kabelnya. Bisa kejadian seperti gini nih. Saya sudah ngeklaim juga ke Daihatsu-nya, kenapa nih mobil baru kok nggak ada kelistrikannya. Di power outlet yang bagian tengah. Iya, jadi gitu aja sahabat untuk review kali ini. Oke, thank you. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel saya. Oke, jadi kali ini kita sudah memperbaiki power outlet yang bagian tengah. Kita mau tes dulu. Ini yang bagian depan semua nyala, power outletnya. Yang kemarin itu yang bermasalah bagian tengah. Jadi kita mau tes dulu. Tes dulu apakah sudah berfungsi atau belum. Oke. Oke, jadi kita sudah di bagian belakang kendaraan, semua menyala, power outlet depan nyala, tinggal yang bagian belakang saja kita mau tes ini pas sudah berfungsi atau belum. Tes dulu apa dia sudah berfungsi. Oke, kita tes dulu. Kita tes saja sini di handphone. Oke, jadi power outletnya berfungsi ya. Dia ngecas. Oke, jadi permasalahan yang kemarin sudah tuntas terselesaikan.